from di agency. Tell mi something, bredda name Mullins, sound familiar? Yeah. Mi can seh dat? Yeah, man. Yuh know wah mi seh? Mi a pay fi answer too. Leadership, man, though. Yeah, I can feel the boss. Alright. So, yuh have all of that, right? Come here so, sir. Alright. Starting. So who reach down there before unu? Yeah. Rolling. Action. So who reach round down there? So who reach down there before unu? Rolling. Action. So who reach down there before unu? The agency. Mi like di way off yuh nose, yeah. Yeah, man. So what do yuh think? Yuh can't have di rag, man. My God, it natural. Yeah, natural. Mi a put on di rag, it natural, man. Alright. And di worst people to seh it is hot. Can't look cool like seh dem a wonder wah a gwaan. Man, Tony deh under some pressure. Tony deh under some pressure. Yeah, I see behind the scenes for that mosquito. Big twin. Yo, we don't know what to the mosquito, yeah. Mosquito, Jamaica, blah, blah. Mosquito want take over Jamaica. Yeah. Jamaica National Government. Yeah, mi spray so much repellent, mi all eat it. Portmore mosquito. A one thing with Portmore mosquito, dem fight back. Let me tell yuh. Wear gas mask. If yuh lick a Portmore mosquito, dem lick yuh back. Let me tell yuh. Mi tell yuh, dem bite mi and suck mi foot, yuh know. When dem have a set of bredren. Yeah. Yuh go suck one of dem. And yuh see him face and seh, "Alright, hold on." Know seh him a circle like a pond turtle. Yeah. Alright. Yeah, dem bite mi and swell up my skin. Yes. Him name Sibas. Alright. Okay. Yeah. One Sibas. Alright. Alright. So, weh yuh have fi tell mi? That's weh yuh start. Weh yuh have fi tell mi? So weh yuh have fi tell mi? Unu coulda turn on di fan like how unu a gwaan talk. So, we start it simple. Weh yuh have fi tell mi? Oh, it's a bredda, unpredictable bredda. Yeah, it's a bredda weh. Unpredictable. Yuh see when yuh a waste time? When yuh a talk, unu coulda gwaan use fan. True. Yeah. Unu hot. So, seh it, I'm not hear yuh line. So weh yuh have fi tell mi? It's a very unpredictable bredda. Yeah, I heard that. Yeah. Go on again. Say it again. It's a very unpredictable. Whoa, take time, take time, take time. Can just seh, yeah, it's a bredda weh change. Well, bossy, yuh know seh it's a man weh always a drop catch. Yeah, or drop catch. Yeah. Yeah. So yuh have fi tell mi. Oh, so it's a bredda weh a drop catch, yuh know. Yuh train him fi di whole week. Yeah, but sometime mi go a which part in office deh. Yeah, so we have to wait pon dat fi finish and bring back. We nuh done, but we can't really. Alarm, intermission. No, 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 cannot. One day I come. Take your time. When yuh deh in office. When yuh deh office. Yeah. You know, when yuh left the compound. Rolling. Action. Yeah, man. When mi deh in office, mi nuh know when him left the compound. Yuh think him figure out seh, yuh know anything about that? Rolling. Action. Think mi name deh pon something down a di wharf that belong to yuh. Yuh know anything bout that? Finders keepers. I find it. Finders keepers. Now, when you say first of all, you know, second of all, you know, lead up with a second of all. Wait, and so. You can't say first of all if you never say something. The ending just. You just say it. Second of all, without an invitation. Third, you accuse me. Rolling. Action. First of all, mi nuh play game. Secondly, Yuh show up over here without an invitation. Thirdly, third again? Yeah, accuse mi. Yeah. It's like a little boy with a little toy. You can't play with it. Yeah. What's the word? When dem seh yuh compensate. Oh, yuh overcompensate, yeah, brother. Yeah. Overcompensate. Who yuh a try? Who yuh a try intimidate? Yuh have short man syndrome, yuh know that. Yuh a try overcompensate with a big gun pon yuh hip. Yo, that's No question. Just come to him and come back to him. So yuh really believe so? Mi think him nuh memba next. Ready, rolling. So yuh really believe so? Just sit again so we can make him follow your eye. Okay. Your eyes follow him sitting. Rolling and action. So yuh think it fit? No, man. I know your line. Just your eye there. Oh, just, yeah, just your expression, you know. Your reaction. Rolling. Action. Cut. So yuh really believe seh yuh go try implicate mi in your weapons running? I'm gonna hit slow. Rolling. Action. So yuh really believe seh yuh a go implicate mi? Cut, sir. Turn on the right light. Turn, yeah, turn on the right light. Wicked. Much better. Alright, so, yeah, yeah. But think, move more to your left. Still with it. Still with it. Yuh want turn on the next light? Oh. Alright, move. We can cheat it a little, just close the window. Close the window. Yeah. Close the window, yeah, yeah, close it. Close the window. Yeah. Oh, take up that. I'm not gonna know it in my lap. Sorry. Sorry, guys, just don't give me a Rolling.